Чолбон сурунаал редакцията төрдүс төгүлүн ааспыт сыл түмүгүнэн ыкса үлэлиир бар дьонугар анал бириэмийэлэри туттартаата. Алампа аатынан бастакы редактор бириэмийэтигэр Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ Семен Маисов «Дьолго дьулуһар буоллахха» роман бастакы кинигэтин иһин тигистэ. Чолбоҥҥо бэчээттэммит ыраатта. Фильмбачча буолла. Сэһэним, уон ийэм кэпсиир романым 5 сыл устата тахсыбыта. 5 54 нүмергэ. Онтон салгыы очеркам, кэпсээним, сэһэним бэчээтинэн тураллар. Маны тэҥэ быйыл аан бастаан документалист суруйааччы Дмитрий Гаврильев аатынан кыраайы үөрэтиигэ бириэмийэни олохтоотулар. Лауреатынан Өктөм орто оскуолатын биологияҕа учуутала Петр Федотов буолла. Кыраайы үөрэтиинэн 90 сыллардаахха саҕалаабытым. Уонна сүрүннээн дойдум Тулагы Киллэм остуоруйатын уонна билигин Өктөмҥө олоробун. Ол Өктөм остуоруйатын уонна бэйэм төрүччүбүн үөрэтэбин. Сурунаал бастыҥ партнерунан Ил Түмэн председателин солбуйааччы Афанасий Владимиров ааттанна. Кини Баһылай Харысхал айымньытынан ааҕааччы конференциятын тэрийсибит үтүө өҥөлөөх. Онтон уус-уран критика хайысха лауреаттарынан филология наукатын кандидата Саргылана Ноева уонна Баайаҕа нэһилиэгин Мандар Уус музейын үлэһитэ Ольга Макарова буоллулар. Маны тэҥэ критик Василий Протодьяконов кэриэһигэр уус-уран литература критикэтигэр сабыылаах күрэс түмүгүн биллэрдилэр. Республика араас муннугуттан уопсайа 22 үлэ киирбититтэн Кэбээйиттэн Светлана Самсонова, Томпоттон Светлана Винокурова, Дьокуускайтан Инара Федорова бастаатылар. Кэскиллээх критик анал ааты ХИФУ студена Сардана Томская ылла. Маны таһынан биэс кыттааччы Чолбон сурунаалга бэчээттэнэри мэктиэлиир туоһу суругу туттулар. Биһиги редакция бу дьүүллэһэн баран бу дьоннор ылыахтарын сөп диэн биирдии номинацияҕа иккилии-үстүү киһини биэрбиппитин редколлегиябыт чилиэннэрэ сүбэлэһэн, куоластаан талаллар. Оттон сүрдээх эмиэ үчүгэйдик ырытан, кэпсэтэн, бу киһи ол айымньытын эрэ тула буолбакка, кини айар үлэтэ литератураҕа суолтатын барытын ырытан көрөн, ыараҥтан көрөн баран талаллар. Инникитин оттон быйыл дьиэ кэргэн сылынан, оҕо саас сылынан Чолбон өй күрэһэ диэн улахан оонньууну республика улуустарыгар ыытан бу литератураны, ааҕыыны дьиэ кэргэн нөҥүө пропагандалыырга уонна бу чахчы литератураны ааҕыыны өрө туппут дьиэ кэргэттэри бэлиэтииргэ аналлаах улахан конкурс ыытан эрэбит. Саха литературатын арахсыспат аргыһа, саха омук сүүрбэһис үйэтээҕи историятын сиэркилэтэ буолбут кырдьаҕас Чолбон сурунаал аны икки сылынан төрүттэммитэ 100 сылын өрөгөйдөөхтүк бэлиэтиэҕэ. Күн сири, Чолбон саханы сырдатар.